Nyama wanyi. Wetu awu, dina dianyi Franck Ciola. Ndi mufuatudi wa kalanda musenga wa bindidimbi mu bitatshi wa dipoku. Ndi mu ditunga dia Kongo wa mungalata, nangananga mu Kasai. Ndi muenza tudiomba etu mu tuipatshila etu. Kuzanjika ngikadilu ya baluba, kuluisha bundu bua muakulu wa tshiluba, kumanyangana baluba bonsu pa kuikala bamue, kuambuluishangana tuetu bonsu. Lumono lua tudiomba etu ndua kuambuluisha baluba bonsu badi bamuangalaka buloba bujima bua tuikala pamue ne ngikadilu ya kuetu bua kubenga kupua moyi kuetu kundela. Kuetu nku Kasai, mu province wa Kasai kakudi bitala bidianza kusama. Province eu udi munkatshi mua ditunga mukosolola katshia ku tshidimu tshia 2015 mu bitupa bisatu, Kasai Oriental, Lomami ne Sankuru. Badi momu bua bia pa 60 mbaluba badi ne ngikadilu imue, muakulu umue ne muji umue. Province wetu mmubanji mu diama, fer, malachite, kadi badi mu province eu mbalanda, bapela, batshiaye bena Kongo bonsu ku bulanda buabu. Bionso ebi mbifumina ku bulombodi bubi bua kale, lukota ne kubenga kumueka kua mbongo. Ki bualu kayi bena Kasai mbamuangala. Mu ndongamu yetu tudi tuakula bua kutanta kua bena ntanda ne nsombelu muimpe mu Kasai mutoke, Kasai ka kudi bitala bidianza kusama, katupa ketu ka buloba kadi kayamvula kengelela. Ndi ngenza documentaire ndongamu ya ngikadilu ya kuetu, bia kuseka, sendema, ngumu anyi maluba mu muakulu wa kudibela, tshiluba tshia bankambua, malongesha mu manayi, mianda ya lelu lelu anyi mapiamapia, mianda kabukabu idi yenzeka kuetu. Franck Ciola wetu ntudiomba tua haluntandala mu YouTube, tudi dijinga ni dikuatshisha dienu. Franck Ciola wetu ntudiomba tudi tukunguila mu Kasai Oriental bonsu pamue bua kuzanjika kuetu kakujiminyi, muamba baluma muamba bakaji. Franck Ciola wetu bonsu. Lelu Ciola wenu udi kabidi mu bena kalenda mwa tshibalabala, mwa tshibalabala mu Mu bena lukusa. Ngalu kabidi tutu benza ndongamu utu bantu bonso basanka nenda mu bena kalenda. Kadi lelu tudi balukila bua tueta koku malu kampanda mushindu kadi bantu bua kueta habu bihahu bua kudima mbinganyi bibi kuata kabidi muntu emu. Amba tuna bualu kwetu kutubilela bia muntu ukamwete tshiahu, ukamona mfumu umvua moyo wa ngaji, utuma muntu nda kantudila ya ngaji mu budimi amu. Budimi kabuyi bwende to, wamanye mudiye mfumu, ukatula ngaenda ku makanda. Kianyi bwana tuetana ni chef, mulo bwana tuyigile ni ba chef, di bana betu ba musoku. Mfumu wajitu ngamba ni tujimai, tumunai bwani tunema. Et puis balomba bantu bwani batana ku misoko ya kwetu. Mushindu kwetu nkufa bikole kwetu nkufa. Mona ma mukwa mwamle ni et pas la biso na tozana ba richesse ebele. Mais bino bozo yela kaka nzala, bozo yela kaka nzala. Oui, c'est normal. Ya on est na elilo, tout so na chef. Bo boyoka ye. Pourquoi tu dis ni richesse, tu dis ni malaba, tu tu dis la nzala. Mbwachini. Fumu wetu. Wetu wa mwanana mkalenga journaliste. Fumu alwe muditesha kabisa. Mema ndi muluwai shindika chef wa groupement wa kalenda de. Kadi mfumu tudi balo ko lelu bwa utwambila ku muntu musoko ete chihahu cha 10 hectares, 20, 30, na cha 50 hectares ani 100 ujibu wa kuenza chini. Yo twasikelele mukalenga journaliste mwetu munemu mbakosa chenze bu ma parcelle a partir wa 1947. Nangu bavu bakosa bata twetu bonso kuva muntu ni chihawu cha 100 sur 700. Nangu 100 sur 700 bantu badi bashala mwetu munu kabina mwa kudima muva kakuyitutumba kakuyichinto badi mukukakasu. Muntu kinu mwa kumana chihawu achito. Kubwakati tujinga ni bana betu bobu bi mwa kudima madimi adi koko. Pindiu tudi tumutwanga janu ni bina ma parcelle abwao. Bon, chibi kudika bili kwa buka tuchituha chivwa mbula matari mushia chenze bachubikire ni kunopezana. Pindi mwabudi mukosawo bali babikire ni mupezana. Nangu hadi bubiya tutuyikire nabo ni mwina mwaba. Bungi bua madimi onso adi ukeba udi anu waheta. Nanku hitshidi ku muyiki wa udi muanenu muiya muyikila ne bina muaba. Mpindiu ye muamba ne to, ndi ndima muaba webe eu. Nanku hani mpolaku nangumanye bidi anu bimpe. We muamba ne to, kudi ndi ndima meme nanguhesha kwanu tubala nebe ha pourcent na umpaku nindize ninsenga bidi anu bimpe. We muamba ne to, meme ndiku nikadikuta nkuambuluishe kuhanyi nikadikutaku wikale heba udi debrouiller naku meme muabu webe eu ndima bionso abi bantu badi anu nabi basanka nabi bualu muntu kini mua kudima 100 sur 700 kulukasu kabidi luetu lua kubyanzelu to. Nanku madimi adi kuoku a bungi. Twasakidila mukulu podi tshia kukumbasha yebe. Ndi ne tshia kukumbaja kanyinda nzevu lwa mwele ku nchinkili wa bena kalenda mukulu wa chef de groupement. Tetu byanza byetu mbyolola tetu bena kalenda. Chula wanyi twasakadila journaliste bua kututwangaja ni mwana wa ditunga dia bena kalenda bena lukusa ki mwabu mumulelemu. Ki yinka yenda iye ni bakwabu. Bunyi bua madimi wonso akebabu badi baheta. Bualu tetu ki ditunga. Munkatshi mwetu emu tudi ni ba chef de village ni chef de groupement mwina udi ufuma ku diakula ni ba chef ba sous village tudi nabu muabeu. Kadi katuva bamanye ni natu tuilangana nenu nansha. Kadi mbienza circonstance hetu bikala ni ketu ka muyiki kampanda bikala muabumo diela dieba dia nshinga wewe chula wanyi journaliste kimudi mutusanga na tetu bonso bikala muabeu. Dijinga dia bana bakasai oriental tudi tudi kumbaji tetu bena kalenda bena lukusa nganji kuimanyina hina. Kadi mfumu nyumuvona mbanyi nuvuni chisangilu lelo njimona mu bisangilu bya bundu ya bamfumu nutwani tunubona mu chisangilu kadi kantu nuhatula bwalu bwa nsongo to bwatu tumona anu muntu yemulo kwenza majimi bamuntu tamanga bamukaya bakabiba bintu byenda umvani boshi bujimi mujilu bintu nuigila na nganu mu bihango byenu ambinganyi to mwetu munemu katutu tulengelana manku byanze to wachinyi we mulengela muntu manku byanze mwanene udi chabwa kufa bwanga budi bukutwila wewe muvumu bulengawo udi wachibawo mwetu munu kuli muchi utumwela kubanku beleshi chikondo chine chako subu madimi awo bwani nachini wewe ufile mukalu ni muntu buli mibwebo bukabwela mwa mukwabo muyiki kuudi ujikisha malu wonso we mukalenga bwanga chebe chidanu lufu bwalu kahi yetu miyiki miyiki ya development bumutuvo katwini chisalu totu babankwasi bisalu chisalu chetu chivu chakala chikavu chifu nanki bisani bitu twenzini mudisatu emu bwani twambile bantu bonsu baye bwani twankwasi bisasa tugeba ditugudi turi mwa kuteka bwani tubanga ku ni chisalu mwetu munemu development wa ditunga kibisani bitu tweka twini mwa kwele bisani bya bibi bidi mwa kuhangisha tungukidi wa kuye kumpala nache mukulo pamba. Point udi bubafuma kudiamba kudi chef de groupement wa bena kalenda kibidi kadi point muibidi wa bisangilu byetu uva wa kwehela disama didi muditunga disama didi muditunga kidio didi ashina mushindu kai bikengele ni tuikala ni bukalanga mumbanze yetu nashi mumisoko yetu bwa kuikala ni nkumba byowedi ni bikwabu. Kibisangilu byetu bitudu twenza le 28 na tuikala nachi ni cho chisangilu ni bamfumu ba misoko yonso 12 village idienza groupement wa kalenda 2 na tuikala ni assistance wa administrateur de territoire ni chef de chefferie wa bakwa Kalonji bwa tubambila ntatu itwidi nayi bobu bikala munkachi mwetu bo balombodi ba bena kalenda nansha bakwa Kalonji bwa bwalu bwa mai ni bwalu bwa madimi abu inalo dibavwila. Twambila woku tutumba tutuletu mbanu yeshenu na twanshi bidibishi tutumba tuli twiya. Ndi umua wa bavua batuinvite, ça fait 2 semaines kwa Nkwadi nansha kwa Nkusu. Havua batuinvite, chef de groupement uvua invité yeya kudi mukau nenda, c'est-à-dire chef de groupement nenda wa bakodila munginvite meme budi udirige territoire wa Tshilenge. Ki mutuvua baya koku kutshisangilu aku. Kadi hatuayi kutshisangilu, bena Kalenda tetu kumwana ni mbatuvula bilamba nansha twetu bakwa mukendi batuvula bilamba mu mushindu kai moni bakodila baditambisha bwani tshintu nchabu, c'est-à-dire tshienza ni mbachitaha ku carte. Tuvua bayikila nabu baya bitangilayi bu honorable député wa bakwa Kalonji kubala umwa nkudibala ni chef wa chefferie ni administrateur wa territoire bwani bassin agricole bumuvwe uvua kunganda njika kuyinera bassin agricole bajinga bwani aya kukatanda. Kitwetu kwamba ni kusengelela bakwa Kalonji enza imonsu mwa kwenza bwani kukatanda hatuva ni paysana anyi hatuva ni batoka hatuva ni cotonnière kukatanda kuvua dépôt wa ndanda. Kadi bavua baproduire ndanda bavua tetu bena Kalenda kashile lwanga na imvita dépôt anyi bassin agricole kikali kukatanda. Kadi mba balwanganyi mvita kudi bobu bilobo bietu ebi bya bakwa Kalonji anyi bena territoire wa Tshilenge balwangana mvita ale twachimunyi bavua bajinga ni biye kukatanda. Mpindi byavu mu Tshilenge, byavu mu Tshilenge tetu kibadi ni nzubu ya batoka ya paysana ichidi kuoku toni lelu ya monsieur Indike Kakesa Beleji. Mundi mukolele meme bwalu meme chine mukolele kudi tatu wanyi to ndi mukola kudi Indike Kakesa. Kadi mwana mudibu batutaha tshisalu kudi bakodila kuluseka lwa tutumba ndi mufila dossier wa bana ba musoku ba chevronné kubafila babidi mbaya bakenza examen kwa Nkwadi umwehele kuheta 85%, umwehela mwibidi mbiye 1000 mwibidi kuheta 80%. Ok, deuxième jour hakadi buba fila kudi badi benza examen bakwata bobu mbadi mwana ke bachini katumba eyo bamuhesha katumba bwa kwendesha anyi bwa kudima kukada no bana baba kodila bobo abo badi exclu ne echi chintu nchaba kodila nodi bafuma kubena Kalenda bwa kuya kwetu kunogo bishikadi bana baba kodila midimu kayidi bumwa kwenza. Tutumba tutulwa mujani jimanyi bangambila hanyi bangambila tutumba ntulwa bwa Kasai mujima kimbala wandu bani bwa bakojila bakwa Kalonji bakwa Mputu banto kimbilwa nango to tatuka jombo maître dona nuji babunyi batu batulonda nuji bumvo chilu malo aji kwetu aja nango mema chitonga kula bya chijiji to politique to mema ntwanu bintu bya nyebye bya social développement sombelo wa bantu ono tutumba ntulo wa bantu kampanda bantu kasa kimuji byanyi bana beto ku Kinshasa tubigilaye goku nutumvujani bidibishi bidibishi bwalu mumbushi ma tutumva information bibi tutuleta malu bibi kato tubyumva mushindu byenzeka to Jose Mpanda Kabangu mukulumba Fredi Chibangu tubigilai nutwambilai ni malu atutumba ajibishi bwalu nibanya kwetu mushindu tumalu akwetu nibamanya bimpa kimunji munji nawo akwenda kuye mumamiso ku kuye ku kuye kuye kwebesha malu ajimomu bishi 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 tatu jambe. Twasabadila mukalenge journaliste kumalo amadimi ambi bana betu madimi ali koko ali amweka bwali tetu bali mupezena tetu bali mupezena mbatulongeshe budimi kuli mutoka depuis 47 49 mutoka butulongeshe budimi munemba dibalela mwana kumbaja mvule 10 ukadi agronome full kumalo amadimi na hatu tulimani cotonnière bya kuli biloko bya bungi pinde kacha twabanga didima kulukasu bya dirika bina kokuto pinde tetu bina pezena kimabuva batekele siège watutumba ni mirimi kwa buyonsu tusoma mupezena bwa kwenza madimi ya makwamburisha kasari antala pinde kwa itutumba kudi ndambo akansungusungu tetu bina bava ba invité ni chef de groupement tu bafi kunto ona shidide gemba tumana to bedi di anu bakodila kibayi kudidi. Benji mavuma wonso ni mutudi balukile kimba tumana bu mudi bantu to. Ke bualu kayi tudi tulomba bana betu badi ku mutu bua ne bua lutatu ludi bamba lua nzala bua nzala kujikayi, bidi bikengela ne batabalele pezena wa kalenda kashila, bualu ki badi ne bulaba bua biadidi, tetu ki badi ne bulaba budi buproduire biadidi. Nanku kudi ka bualu kakuabu kavua kashala kavua chef de groupement kayi muamba to, nga tshinyi ka ni kudi muwadi lukongu bua ne bua kuheta madimi bidi bikengela tshinyi? Ka bualu kavua kashala muaba au, madimi adi koku, kadi kudi madimi makuabu adi ne tubijengu tua biomba tua bantu. Mpindieu bidi kadi muntu uya bua kuenza projet wa kudima madimi manene muaba udi ka tshiomba, bikale ne kala ku ni moyen udi mua kuambuluisha muena ka tshiomba aku bua ne badima budimi buikale bulondangane, buikale bua badima budimi batuhika tshituha tshikuabu ne hatulabu tshiomba to. Bua madimi adi koku munemu mu groupement Kalenda 2 nansha bua bakeba 1000 hectares idi imueka. Nanku condition wetu udi basombele budimi bulaba buetu mbulaba bua biadidi muetu munemu kamuina lutatu to, bilondeshile muambi chef de groupement ke batu batekela muntu buanga to, bualu mbakosa madimi anu mu meku a bantu anu muntu mukuata buenda muntu mukuata buenda. Nanku diba dikadi muntu mumane kufila muaba wenda awu, kuena mua kumona mukuabu muntu uya kuambila ne aha wadimi bishi to. Bintu bietu bidi mu condition milondangane mimpe, katuena tetu ne ma difficultes a tukokana malu a madimi to. Malu a madimi adi miaba ya tshiasasa, ke miaba idi madimi a bantu bafuilakanangana. Kadi tetu mutoka mane kutukosela ma parcelles akadi muntu ne luhangu luende, kakuena bualu bua bamuamba ne washi nzubu bishi, waheshi binekeleziya muaba wa tshitanda bishi to. Tuasakidila mfumu, emu mmukuate binganyi binganyi? Munemu bintu bionso bia didia bitu wewe mumanye bidi anu bikuatshika, ngunda, kudi nteta, kudi tumbela, kudi nsoyi, kudi tshiomba, matala mine, kudi losa, bilunga, matungulu a manene, matungu a manene au tudi nawu munemu. Kadi tshingamona. Bivi bikengedibue ne bu wewe muye kumvula ki diba didi wamona diba edi tukadi bajula wewe mukebe bua ne nkuhesha ditungulu dia dinene dimue bayile kumbelu udi anu udi muana kabidi bua wewe kumanya ne adi akuama. Adi akuata mu. Munemu kanutu ma dilombulombu to. To, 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 dilombulombu. Idi miaba ya mayi mu metu, kadi mu mutuvua buhula mitshi yonso kamuina anu mu mutudi babangana dikuna kabidi ne mini mitshi ayi bua ne ikala ikoka ku mvula, diba adi ne adi mua kuhingana. Eyo di dia ndekelu, lelu mfumu lua lukasa lukasa bua malu a madimu mu tukatu ya habuhi ni mvula bua kukuna. Tuetu basue kukuna, tudi bua kukuna ngondu kayi? Le 15 wa ngondo wa tshitema, le 15 wa ngondo wa tshitema kidi kuna, kadi bikengela kubabidila hatudi tubanga début wa ngondo wa tshitema ki kubanga kusengela madimi nansha kudima ne tutumba. Kudima kututulula le 15 tetu kubangisha kukuna. Kadi tulonda mushindu udi mvula ulokela. Kadi tutumba katuyi koku to, si tutuke bana ba mu misoko midimu no? Bana ba mu misoko badi koku, kadi tetu katuena tujingana bana ba mu misoko to. Bana ba mu misoko nabikala koku bua kuihila, bua kuihila mine madimi madimi au. Ki diambuluisha bua baheta lufulanga lulu mua kushala mu musoko. Nenu tuvuila aya ni tutumba. Bua kakasu toho. Bua budimi bua kakasu to, tukadi bachoka. Septante ye undi nende wa bidimu, nchichidi kabidi nkumba nanu mwaka dimanyi. Kani ba tatu antu ndi ba mamu ki batu badima. Nenu tudima. To kwetu kunogo mamu ni tatu ki badi badima ke kuina ni mamu udi udima to. Mamu ki muhika to. Mamu ki muhika. Twasakidila bana betu, tunulomba anu wanyi, anu nulonda ndongamu, ikala anu tumina ko baluba bakuabu. Kumpala kwa kulonda ndongamu, uji abone anyi ulamata, utumina bakuabu bua anyi tuvula. Nubamona malu adi kwetu. Nubamona malu adi kwetu. Me bantu ba bungi ba bumvua bundu bua kumvua malu aku Kasai. Bumvua malu bua kumvua Kasai, Kasai wana buloji, manga to. Bikengela anu kulonda, utumina baluba bakuabu. Ambila Jose Mpanda, mwana abu Kadima, utuwiye utuambuluishi bikole udimi, kayi, uvu mutulaye malu atutumbawu. Nangu udi kushini. Udi PDG Kadi. PDG Kadi. Si utuwiye munemu tulala nende tudye nende mwabu mwa uya kayu chini buloji kwetu kuno kakwini buloji kakwini manga to. Babikile bantu bonso, bana betu bonso biya biba bini tutumba bwani tudisha Kasai Oriental. PDG Kadi ukavu mumbikila bwa programme wa mubena kalenda twasakidila ulimona bwani bana benu bajamba kunanga bakuvula wehe butu bavuluka uvu mungambila bwa chilumbu cha mai munu kavu. Kujila tatuenda mufu ye kadi tatuenda mufu ila ku Kinshasa, ba chef de village bonso anyi bena kalenda bonso lumingu lutu tubanga kundekelu tudi tuteka majilo atatuenda. Twasakidila nkongolo muladi mu Suisse, mamuntumba mu Suisse nudi babunyi baba tulonda. PDG Kadi nuka bakula bwa chilumbu cha mai amubena kalenda nuvu bakula ni bana benu mbinjila hanu nushikisha mbena kalenda nuye ku lusambu nuenza kabidi nuye ku kabinda nuenza kabidi nuye ku nuenza kabidi twikala anu chintu chimu. Haji mfumu udi mfumu wa bantu bonso haji nzambi kusamba ni makuta nga bantu bonso kinge banga yebo to PDG Kadi ha. Twasakidila wabunyi nudi babunyi ba batulonda. PDG Papi twasakidila nushala ibiakana Congo bololo twasakidila mwambi chena teledina dieboto ni mamu Rachel ngafi bena kalenda ngashi chimvu mulwila twasakidila mamu Christine nudi babunyi bagebwani tuenza majimi chola kwetuka kushimini kaibune na kaibula ali nushala biakana. Wetu ao jina jani Frank Chola. Ndi mufuatudi wa kalanda musenga wa bindidimbi mu bitachi wa dipoku. Ndi mu ditunga dia Kongo wa mungalata nangananga mu Kasai. Ndi mwenza tudiombetu mu tuipatshiletu. Kuzanjika nyikadilu ya baluba, kulwisha bundu bwa mwakulu wa tshiluba, kumanyangana baluba bonsu pakuikala bamwe, kuambuluishangana twetu bonsu. Lumono lwa tudiombetu ndwa kuambuluisha baluba bonsu badi bamwangala kabuloba bujima bwa tuikala pamwe ni nyikadilu ya kwetu bwa kubenga kuhwa moyi kwetu kundela. Kwetu nku Kasai, mu province wa Kasai kakudi bitala bijanza kusama. Province udi munkatshi mwa ditunga mukosolola kacha ku tshidimu tshia 2015 mu bitupa bisatu Kasai Oriental, Lomami ni Sankuru. Badi momu bwa bya 69 mbaluba badi ni nikadilu yimwe mwakulu umwe ni muji umwe. Province wetu mubanji mujama fer malakit kadi badi mu province eu mbalanda bafela bachaye bena Kongo bonsu ku bulanda bwabu. Byonso ebi mbifumina ku bulombodi bubi bwa kale lukota ni kubenga kumweka kwa mbongo kibwalukai bena Kasai mba mwangala. Mundonga yetu tujitwakula bwa kutanta kwa bena ntanda ne nsombelu mwimpe mu Kasai mutoke Kasai kakudibitala bijanza kusama katupa ketu kabuloba kadika yamvula kengelela. Njingenza documentaire ndonga muya ngikadilu ya kwetu bya kuseka sendema ngumu anyi maluba umwakulu wa kujibela tshiluba tshia bankambwa malongesha mu manai mianda ya lelu lelu anyi mapya mapya mianda kabukabu idi yenzeka kwetu. Frank Chola wetu ntujomba twahaluntandala mu YouTube tudidishinga ni jikwatshisha dienu. Frank Chola wetu ntujomba tuditukumwila mu Kasai Oriental bonsu pamu bwa kuzanjika kwetu kakujiminyi mwamba baluma mwamba bakaji. Frank Chola wetu bonsu.